Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe sekedar himbauan kepada seluruh kawan-kawan lôn, rakan-rakan lôn, abang-abang lôn, adék-adék lôn, ataupun saudara lôn nyang na jinoe lam rantau Malaysia, bahwa beuhati-hati that. Karena nyoe bak tanggai bunoe tanggai 9 kana peraturan baru lom, bahwa akan nyoe akan dipeugét dan ka mulai peugét peraturan baru bahwa nyang idrop langsung dipuwoe u gampông, hana ipeugét meunoe meudeh lé, langsung di blacklist paspor. Karena Malaysia ineuk basmikan virus-virus nyan mandum, bahwa tanyoe nyang asing-asing akan dipuwoe u gampông segera. Karena pakon? Karena awaknyan ineuk basmikan seluruh masyarakat asing-asing inoe Malaya nyoe. Nibak bunoe phon ka dihimbauan lewat berita dan nyang kamoe baca dan na rakan-rakan kamoe nyang ka idrop, bahwa na rakan-rakan kamoe nyang ka idrop dan diberita kamoe beuhati-hati mandum. Maka nyoe video lôn peugét untuk peumandum rakan-rakan lôn, saudara lôn, beuhati-hati, beuh, beuhati-hati. Nyoe cukup brat ka, karena peraturan baru ka dipeugét lé kerajaan Malaysia bahwa seluruh ureuëng asing nyang na permit ataupun kosong nyang na IC jeuet, asal jih ureuëng dari kon Malaysia asli teutap didrop, teutap dipuwoe u gampông ilée siat, karena awaknyan ineuk basmikan virus corona, virus nyoe ineuk basmikan mandum. Maka jih nyoe peraturan cukup brat ka, beuhati-hati syedara beuh. 2000 droe ureuëng asal asing, ka 2000 droe bunoe tanggai 9 dioperasi besar-besaran, dipuwoe laju u gampông rakan-rakan beuh, neutulông bagikan keu mandum syedara geutanyoe. Beuhati-hati, beuhati-hati, 2000 droe bunoe, 2000 droe siuroe sagai bunoe ipeugét keureuja ka 2000 droe beuh, dan bék sampai geutanyoe nyang barô jak ka tawoe, dan bék sampai geutanyoe dipuwoe lé awaknyan. Nyan ban kupeugah beuhati-hati rakan tanyoe mita raseuki nanggroe gob, jaga droe maséng-maséng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.